Helo, croeso nôl I Minecraft Cymraeg. So, erbyn amser dwytha, wel, nathon ni gael hein. Be dwi am wneud wan, di dysgu chi sut I gwneud, sut I cadw I tym am yn cysg. So, dim gael cysg, roed o lawr, a gallwch chi gweld, mae yna boxes yn fyma. So, dwi gallu rhoi nhw mewn I fyma. Ond os da chi'n gweld bod yn shift, a'ch gall daw hwnna lawr a clicio nhw ochr chwith. Mae nhw gyd yn mynd I mewn. So, be dwi am wneud heddiw ydy mynd I rwla arall. So, dwi am mynd I... Amdanodd chi, gyntaf da chi'n gael fath o bloc. So dwi angen gael bwced, dwi efo un, ynddo. Dwi angen trio ffeindio lava. Dwi'n meddwl nath ni ffeindio lava am fyma blaen. Do, dim yn gwybod sy'n nath ni. Na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl yn rhywle arall si ffeindio lava. So, dwi'n mynd drosodd I rhywle arall. So, dwi am trio ffeindio lle. Lle oedd lle olaf, dwi'n meddwl na rownd fyma. Lava fyma. So, beth gwrdd wneud efo hwn, di... Dach gweld bwced o dŵr yma. Rwch o lawr, os ym lava, mae'n mynd drosto fo, mae'n gyd am troi mewn I blocs gwahanol. Dach chi'n mond yn gallu torri hwnna fo caib diamond, so peidiwch a trio torri fo fe'n arall, neith o cymryd 5 munud. Ond dwi'n mynd gwybod os mae yna mwy o lava dan hwn. So, ia. Dwi am torri hwn. So, dwi am torri allan 10, dwi'n meddwl. Ia, dwi'n meddwl 10. So, dwi am torri allan 10 o obsidian. Mae hwn yn cymryd hyd I torri allan ddo, so... Wel, dwi'n meddwl yn Pennod 10 dwi amdano chi sut I wneud pethau yn edrych ag da chi'n pwysio F5 dau gwaith da chi'n gallu gweld pobol chi. So mynd I boi fi hyn. So dwi angen torri allan 10 obsidian. Pump. Wech. 7. 8. Oh, come on. No. I didn't dig. No. Dig. So, dwi wedi gael 10. Dwi am mynd drosodd I tŷ fi. So, dwi gallu ffeindio tŷ fi. Fyma.
Felly, dim yn ti. Ti'n neud yma? Na. So, fi am mynd lawr. Ni'n dweud sef yma'n digon. So, dechrau torri allan. Siap yma. So, 2 yn fyma. Roed crynion ochr arall. 1, 2, 3, dwi'n meddwl. 3. Wedyn, roed crynion ar bob un ochr. So, fel yma. Wedyn roed 2. Wedyn roed 1, 2, 3. So, beth dwi am wneud rwan, di edrych yn caib fi, a da chi'n wneud caib wrth edrych mewn hwn, a roed o mewn y siap yna, mae'n rhoi caib i chi. Ond, dwi ddim yn trio wneud hynna wan. So, efo hwn, dwi am trio cael un bar o huan ac dwi heb efo. Mae o'n fyma. Ac dwi angen gael bloc yma sef gravel. So, dwi jyst am ffordd hawsach i gael o. Roed o lawr, torri fo. Roed o lawr, torri fo. Roed o lawr, torri fo. Dwi'm yn gwybod faint o chances ma' na i chi gael o. Dwi'n gwybod yn Saesneg enw fo di flint. 50 allan o 50 chances ma. Flint, ie. So, craftio peth da ni angen. Un flint, un bar o haearn, a gael flint a dyr. So, da chi'n rhoi hwn lawr. Mae hwn yn gallu rhoi stwff ar dan. Ond, da chi'n gweld hwn, dwi'n gwneud wan, da chi'n gweld yr ochr yma, pwyswch o lawr, ag, da chi erioed i gweld hwn. Hwn yn portal. So, beth gwrs efo ni, sefyll i mewn i fo, disgwyl am tyn bach, a wedyn, ti'n gorfod disgwyl. Llwytho. Wedyn, ti mewn. Lle dwi? Waw. Ond, swn i'n deud, mae'n digon am heddiw. Welch chi nôl yn Pennod 6 o sut i chwarae Minecraft yn Cymraeg.